করছে, আমি সরকারকে স্যালুট জানাই। তবে এই যে আপনারা খারাপ কাজে, এগুলার মধ্যে এই যে অবাধে চলে যাইতেছেন, একটা দুর্ঘটনা, একটা রাগের বশতে যদি আপনি কাউকে মাইরা ফেলান, কোনো কিছু করে ফেলান, তখন কি হইব আপনাদের? আপনারা যে অবাধে এরকম বাইরে যে কাজ কাম করতেছেন, বাংলাদেশের সেনাবাহিনীদের আমি দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলবো, আপনারা যারা ওইখানে দায়িত্ব পালন করতেছে, একটু ভালো করে পালন করেন। আর যারা রোহিঙ্গা ক্যাম্পের ভিতরে যারা ভলেন্টিয়ার আছেন, তাদেরকে আমি বলতে চাইতেছি, আপনারা বারবার করে ক্যাম্পেইন করেন, ভালো করে ক্যাম্পেইন করেন। যে এইভাবে বাইরে যাওয়ার এখতিয়ার নাই কাঁটাতারের বাইরে, কেন তারা যাইতেছে, শৃঙ্খলা সৃষ্টি করার চেষ্টা করতেছে। শুনেন, একটা কথা বলি আপনাদেরকে, আজকে আমি একটা ভবিষ্যৎবাণী করে দিয়ে যাই। একটা সময় তাদের যখন জন্ম হার বেশি হয়ে যাবে বা তারা যেন খারাপ কাজ, সবাই তো ভালো না, খারাপ কাজে তখন অন্য একটা পক্ষ, রাজনৈতিক পক্ষ, এমনকি পার্শ্ববর্তী দেশের মানুষ তাদের ফায়দা লুটার চেষ্টা করব। কারণ অলরেডি আমি যতটুকু শুনছি, তার 35,000 ছেলে মেয়ে আছে যাদের মা বাপ নাই, সেই এতিম। তাহলে তাদের কি চিন্তা ভাবনা, একটা অপরাধ করার আগে চিন্তা ভাবনা করবে যে আমার পরিবার আছে? হ্যাঁ, তারা অবাধে খারাপ কাজ করে যাবো, এটা আপনি মানেন? বাংলাদেশ সেনাবাহিনীর আরো সতর্ক হওয়ার জন্য আহ্বান জানাবো, আর ভিডিওটা আপনারা সর্বোচ্চ শেয়ার করবেন। ওকে, আসসালাম। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú hotá hoibolla házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Foila cúrut hotá hoibar agottú añí Bangladecor bála maincóttun kóma sai. Ar bála ham gorédde ítarattú kóma sai. Ar bála focácon ókkolóttu kóma sai. Guccá bezar no óiyo, kissú hotá hoilé gar uore zodi sorile torile eriya. Kiyá biyadobore biyadob cíkka diya fore, biyadobore biyadob nang gorí hotá hoó fore. Ijjot ola ókkolore ijjot diyóre hotá hoó fore. Yiánolla bóli aijja kissú hotá hoiyum de eçé, óito fare hotábattárattú golti solti. Yiánolla bóli hás gorí bála alem ulama, bála am pablik, bála focácon, hókumot, bála siyasotdan ókkol, beggúnottú kóma sai. Aijja kissú hotá hoiyum de eçé, ziíne niki okat no zane, ar ziíne niki hákikot no zane, cúkkure cúkkure añctho din no Bangladecor ki nagorik loiyóre pawar óiye de, endilla kissú biyadob maincóre biyadobi goríyore hotá hoó foribó, yiánolla bóli onorattú maf sai. Te yiántun ekkán foila cúrur mazé 1 minit 3 sekend hotá fúinno. Rohingya koumore loiyóre kissú hotábattára hoódde Bangladecor uggúa manúic. Toi e beça uá hoçé táke yián de honó hoi no fari. Añí ítare hoiyúm de e hotágan. Rohingya koum dóro Koksbazar zar, Koksbazar zar, Sitang zar, honó muckil nái. Ikká zaiyóre maramari kúnakúni no gorér, yián thík asé hotá. Toi ítara ham horos goittó zar deri, e hátgana. Beggún de honó no zar. Ham horos goittó zar, tuáñra zaito dor, musolman hísabe. Kiyá ar beggún honó ze video banaiyós, tannán honó beggún jahel no. Yiánolla bóli zaito de de tolla, zai fare de tolla, za de. Ar zodi uggúa ekkán góror mazé noiya bou uggúa aníle, foila cúrur din zendilla bana, endilla sole. Foila cúrur mazé zodi yián zodi nosihot táito, tuáñra hána for, racon for, zettóran for, ettóran loiyóre tuáñra dukké cúkke solo. Tuáñra baáre taáre no neiliyó. Baáre taáre neilé baár mikká ham horos goittó no zaiyó. Endilla zodi Yuhudir decór mazé endilla hoiyé, endilla zodi óito no zaito Rohingya koum. Rohingya koum ibá hotá mane de eçé bútore. Onoráre golot dóridde ekkán. Onorá foila cúrut zehón laa diyóre ador gorí matár uore tuli felaiyó, énottún iya ódor zar óiye de. Ar Bangladec hoó de yián fura duniyair mazé eén ekkán dec, Allar rahámot, ze honó uggúa decór manúic uggúa Bangladecór mazé aiyóre mone hoó de eén gorí freedom goríyóre soli fare de ekkán dec asé de duniyair mazé Bangladec ekkán. No passport sign no gorér, no hoçiyar fusár no lor, endilla ekkán dec asé de Bangladec ekkán. Toi endilla Bangladecór mazé ehón Rohingya koum ekkini goríyóre, garit gorí, sinzit gorí, rikcát goríyóre, honomikká zadde aiyédde dekíle, ehónor thaimor mazé kessú kessú maincóttun góror mazé dó gúma no dóre buli hoór bou aindór fúañti. Rohingya koum neeledde dekíle. Iín honnún, ziín niki yoba harbari ókkol asé, yoba tablet ekkána gorí bec hom ói giyói, ehón hom ói giyói, loi za ana, ek eza dóra dóri óiye focáconor muntu, mani focáconoré, hókumotor maincóre enzam dibolla buli, mani dhoilla bodhoilla video bana za diya. Arekkán hotá hoiyum, añára Rohingya koum ókkol. Yar bade aró asé, añára Rohingya koum ókkol, onoráre endilla Dulazara bazarot no naki Duazari bazarot arekkán goijjíl video, endilla hamor maincóre. Te onorá faille meherbani gorí añára Rohingya báiyain ókkol no zaiyó ham horos goríbolla uttor mikká. Uttor mikká ham horos goríbolla no zaiyó. Kiyá tuáñráre ettóran douk, ek thiañr douk, sair anar douk, góror duarot aníyore uzuror mazé Allar hókum óiye, tuáñraró ekkán, tuáñrar rizikor bebosta ói giyé goi. Tuáñra zettóran foór, ettóran loiyóre, tuáñrattú Allar hañsé tuaijja óiyore, rizikor cúkuriya gorí, onoráttu bútore táhon, yían ammá beci zoruri. Onorá farite baáre neeliyóre geramot ham horos goríbolla no zaiyó. Kiyólla? Éçe zodi cótor mazé 90 zone zodi dei farileyó, 10 zone dei no fare. Zattú bátor soil nái, zattú háibolla thiañ foicá nái, zattú gór nái, zattú bari nái, bara bosór, bara bosór mar óiye, ítattún nozor hóraf ói zaibói. Hotá buijjó né? Yíanolla bóli Allar waste faille añára Rohingya báiyain ókkol uttor mikká hoi, doin mikká hoi, focím mikká hoi, fum mikká hoiyóre, fum mikká zai faribá. Onorá Allar waste ham horosor mazé no zaiyó. So, éçe añára Rohingyar bútore yó kessú kessú endilla oboidó maincór fuain ókkol asé de ítara dhoilla bodhoilla hórkot ókkol éçe geramot zaiyóre ham, endilla ham ókkol gorí boi táke. Yíanolla bóli kessú kessú maincóttun óto hóraf nozor ói zagói. Yíanttún dui ek din age eggúa lac dekkí. Onorá añí lac íba no deháiyum. Rangamatir mazé bóle, Rangamatir mazé uggúa manúic, ene bilor mazé honó ekkán kessú sára ettótto dhuñá ola manúic. Añára Rohingya bóli hoór, Allahu alam. Tóile manúic íba éçe lambói fori roiyé, ar uggúa báiye video gorí hoódde, íba hoçiyar hoói no fare, hon kemor hoói no fare, onorá ekkána sinóne soó, manúic íba farái giyói, mori giyói. Hotá hoiyé de. Hotá no buzó? Ei video gán onorá fottí ekzone fúinno. Ei video gán fottí ekzone saiyó. Follow goríba de íba har kontho, har abas. Manúic íbare dóro. Manúic íba zodi farái giyói de zodi óile, mori giyói de zodi óile, ze niki video goijjé, íte mari félaiyé de. Íte mari félaiyé de. Honó ocúk sára, bicúk sára, honó ekkán durbol sára, manúic uggúa zodi bilor mazé honó ekkán sára zodi endilla farái zargói de, mori zargói de zodi óile, Íte hoódde hotá. Farái zargói de, mori zargói de zodi óile, hámaka íte mari félai diya. Añárar musolman uggúa zodi mori giyói de zodi óile, manúic íbar foóila cúrur mazé dua durud fori, Endilla bái ibá entekal ói giyói asimir mazé. Endilla gorí foriyóre eén ói giyói, eén ói giyói. Onora fottí ekzone mogférotolla dua goijjó, ar manúiccúa hone kemor, hon zagar, hon geramor, yián no sinér, onora faille ekkána gorí ibá yián ekkána gorí share goríyore, manúic ibáre onora fura detail ókkol nelai. Endilla gorí hoóde. Hotá buijjó né? Yiánolla bóli, yián uddúa nuaiyé dé, íte mari félaiyé dé tolla. Ítar ducmon accíl dé tolla. Ítar foñtór keñça accíl dé tolla. Tóile yián tók, eddúr tók, aññí bái ubaré arekkán hotá hoitó saidde, zibá niki Bangladecór bái, Ruáingga koum eén nozoror mazé tottú eén hóraf ói giyói, sairgúa fañssúa, uggúa maiyafuattún, uggúa beçattún, sózon fuain ói giyói, añára Ruáingga koume becá cúndor goríyoré gorí zane. Ar tuáñra Bangladecór gúne úde ek séle ek meye loodí, kiyólla hoór né, tuáñra hom gorí zano. Étolla tuáñra honókkán Saudi Arob giyó, Malaysia giyó, oinno oinno decót giyó, tuáñrar beçiyainde ar ekzon loiyóre zuzza. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrar beçiyainde ar ekzon loi zuzza. Honikkiye zodi ene thol fikar gorí, thol fikar goríyore soledde zodi online ot óile, ítar loiyore contact goríbolla lombor tuwa. Tuáñrar gúne indilla de tolla, tuáñra indilla naceça de tolla, hom goróiya de tolla, izara de tolla, tuáñrattún indilla fuain sain no de, soinno no bare de. Arekkán ki hotá hoiyó de? Arekkán hotá hoiyó de, etin fuain, etin fuaindor hotá hoiyó, ar ine honókkán goitté, ma bafor hotá, gór barir hotá, femilir hotá sinta goríbo né. Tuáñrar nan endilla, tuáñrar decót ziín niki endilla etin ogaira asé, ínor tuáñra ziín niki goró, fiddiyóre ene tuáñrar ín tuáñra hoóde endilla Ruáingga noó. Ziín niki etin ma baf kiyó nái, 25 Ogostor mazé mori giyé goi, úde uggúa fua baiccé, fuain ínoré faloiya, háboiya, loiya, ódode Ruáinggar bútore asé. Íne honódin hóraf kam nogoríbo. Ín óiye dé beggún alem, ulama, madrasar sáttoro fuain ókkol. Íne honódin tuáñrar decór ziín niki ene labaris, thukai ókkol, plastik feçai ókkol, índilla nobonibó. Ín kabel kabel manúic boinné. Hotá aññí tuáñrare, tuáñra kessú Ruáingga koumor fisé foijjó dé, ínoré kessú aññí hotá yián ot buzái faijjó no zani. Ar Ruáingga koume cúndor gorí murot di fare fán gorí óre índilla gorí zane. Étolla Ruáingga koumottú fuain sain beci ó. Ar Ruáingga koume fuain sain beci gorí biya de kiyólla zano né? Tuáñrar nan doiyot zin asé, ín loiyóre lorai goríbolla, Mog Bormar loi lorai goríbolla, Yuhudi Nosara, Musolmanor ducmon ókkol loiyóre lorai goríbolla, endilla gorí keñt, keñt, keñt fuain biya de. Ruáingga koumottú fuain biyaite honó muckil no. Ruáingga koumor fuaine gócan uggúa dile uggúa fua, tóile dui gócanor mazé duwa, ek bosóre uggúa re, ek bosóre uggúa biyai fare. Ar tuáñra sára din bór óre zuwa kélaiba, nicá háiba, dana háiba goi. Tuáñrar beçainde eçe alga firit goríbo, ítara e fuain no de dabai háiyore, ocúd háiyore, ene eddúr ma baza goríbo re. Kiyá tui beça uggúa asós namorore. Tor beçiye ar ekzonor théla loiyóre, ar ekzonor góca loiyóre fuain biyaibó né? Ek meye ek sele loiyóre bas furai giyé. Íba Ruáingga koum no. Ruáingga koume gunáre dhora, ek lomborot. Ruáingga koume círikore dhora, ek lomborot. Ruáingga koume imanore beci mozbut gorí rakí zane. Ruáingga koum beiman no, asé cótkara ekzon, házare ma ekzon. Ziín niki tuáñra banaiyóre de e decót ma raikkó. Ruáingga koum hodinore tuáñra duha muha diyóre, zerfuain terfuain diyóre, beci gorí zane tori zane hoóiyore, endilla muhábbot gorí, ziín niki tuáñra zerfuain terfuain diyóre hodin raikkó ya. Ruáingga koum hodin, doiyos ókkol, munafek ókkol, e iín asé dui ekzon. Mogor Ruáingga koume endilla amanotdar maincór loiyóre, maincór keñsail bái, maincór hotá fúna foré de, endilla zagattú nuáñçe de íba, maincór hotá nofúne de íba Ruáingga koum. Hotá buzí faijjó né? Cún cúnka Ruáingga koumor loiyóre engoríyore, tuáñttún engorí video bana forer, eé? Tuáñr honókkán faida asé né? Tuáñr honókkán laf óibo né? Tuáñr video yían fúniyóre, tuáñr Ruáingga koum hodin, añárar koumor bútore kessú galfatol fuain asé de íne, ek kuttúlot dui félaibo né? Tuáñr isar bisar aibó né bái? Next time endilla no goijjó. Kiyólla? Ruáingga koum beggún honó hóraf de no. Gom asé. Ek zon. Cótor mazé ekzon táibo de, házaror mazé 10 zon táibo de, endilla táibo de, yáttu nare beci no táibo. Ar tuáñra Bangladecór mazé cótor mazé ebbe homot 30 zon táibo, iya oba hoiya, magir fisé duñroiya, rastar mazé zuwa kéloiya, nica hoiya. Tuáñrar endilla guneri. Thík kiyá? Oboido bebsa loiyóre endilla gorí fori roiyé de beci asé. Mogor Ruáingga koumor bútore cótor mazé ekzon táibo de. Aníle tuáñra báfi sógoi. Ei Mogor fisalilla, Mogolla buli, Mogore dec dibolla buli, tuáñra hondilla kucíc gorór. Mogore dec dile tuáñra Mogor loiyóre firiti gorí faribá, Mogor loiyóre sikuwari bizines gorí faribá, yíanottún. Ruáingga koumore, Ruáingga koume zodi dec faile, tuáñrattún dua ziín niki berakur terakur asó, dabaikur asó, Ruáingga koume zodi border yían zodi Ruáingga koumor banai faijjé de zodi óile, zibonor mazé ei yoba nica hodin, oboido bebsa hodin, zindigit lon no faiba, yá tuáñrattú dabai hái no fari, óil no óil, ki goró añí hoi no fari. Bangladecór mazé kessú manúic, maiyafuain morotfuain, maiyafuain to dahá de deki. Tui aiyó, ín beggún tuáñra gorór de hórabi. Acá gorí de bái buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyan Allah beca beci cukuriya. Ar montú no ene video ko saito no óile, ar channel ore subscribe, like, share gorí.